عندي فكرة. عيش المشاريع. عسلامة ومرحبا بكم في عندي فكرة في الموسم الخامس. عندي فكرة هي أول راديو رياليتي في تونس واللي تتمثل في مسابقة qui s'intéresse à l'entrepreneuriat وبعث المشاريع. C'est une émission en partenariat avec Tunisie Télécom et Express FM. والمتباري اللي باش يربح فيها 20,000 دينار مع une année de coaching مع une année de promotion de son projet sur Express FM. هذاك علاش إذا كانك عندك فكرة ممن بها مشروع تحلم بيه تحب تحققه، عندي فكرة هي الحل. عندي فكرة. عيش المشاريع. في الحلقة هذه ليكيب تاع عندي فكرة كانت تنقلت تونس العاصمة أو تونس الكبرى. شدوا رواحكم مليح اليوم حلقة سخونة برشا فيها تسونامي نتاع أفكار وبروجيات، إيكولوجي، صناعة، سيرفيس، جيمنج، باتيسري. إي لي جوري حاولوا قدر الممكن باش ينصحوا المتبارين ويوجهوهم باش ينتفعوا هما بالأفكار نتاعهم إي المستمع كيف. Le produit موجود منه déjà peut-être du chocolat mélangé à la psissa, mais c'est pas le cas. C'est pas le cas. C'est du chocolat fourré de psissa. Donc l'enrobage, c'est du chocolat noir, chocolat blanc, chocolat au lait. معناها les chocolats de fourrage, les chocolats de couverture. من داخل on a des différents types de psissa معناها à l'état mélangé. مغروم برشا بالمشاريع. أول حاجة شفت الوقت والقهوة معناتها إيدونتيك عند التونسي مقدسين. دونك سي بور سولا نقترح عليكم الفكرة نتاعي هي قهوة بالوقت. اش معناها قهوة بالوقت؟ معناتها أنا توا باش ندخل القهوة باش نكونسومي نامبورت كوا معناتها موجود المشروبات الموجودة غادي مي ا كونديسيون عندي وقت. Mon projet fin d'études c'est élevage bovin laitier et culture fourragère. عملت فورماسيون زاده في الابيكولتور. توا نخدم جران كولتور وابيكولتور معناها نحل وعسل والكل. مون ايدي هي لو لي دو كابران يكون امبالي في الجران سيرفاس. هاي المشكله وقت اللي نخرجوا برشا في الكياسات نخطبوا معناتها في النهار نلقاو برشا دودان كو سوا بالبلاكه ولا بلاش. دونك تلقاك ساعات تجري تدخل في دودان تتلوح معناتها في بلاصه اللي علاقه. دونك جاتني الفكره من وقتها قلت علاش ما نعملوش لي كوردوني جي بي اس نتاع لي دودان اللي معناتها من عند الدوله واللي العباد عاملينهم. حتى ساعات تدخل البلاد تلقى عاملين دودان في اولها وفي اخرها. Donc je suis le fondateur de DJ Artwork. C'est une entreprise de production d'animation 3D. Notre mission c'est la conception et la création de l'image de synthèse. Pour cela, nous combinons notre talent artistique et expertise informatique afin de donner vie aux pixels sous toutes ses formes pour répondre à des besoins variés d'animation 3D, de jeux vidéo, de simulation 3D, de visites virtuelles en 3D aussi. الفكرة متاعي جات من كوني أنا نحب نعمل ان بروجي إلى جانب الجانب الربحي اللي فيه نحب نعمل حاجة فيها نفع للناس وفيها زادة نقدم حاجة ولو صغيرة للبلاد. فخممت في مقهى ثقافي بما أنه احنا تو ولا الإرهاب معضلة في تونس ولا شبابنا الكل ماشي الاتجاه هذايا، قلت الكتاب هو يحاول يغير العقليات. Mon projet c'est une plateforme qui met en relation les vendeurs, généralement les points des grandes marques ainsi les grandes surfaces avec leurs clients. Bon, le concept, jusqu'ici, c'est très simple, je mets en relation. Mais en fait, le principal atout de mon projet, c'est je joue sur ce qu'on appelle la psychologie du marketing. C'est que je vais transformer la monnaie que dépense la clientèle dans ses points de vente et dans les grandes surfaces en unité. D'accord ? En fait, je vous donne un exemple, c'est que vous avez 100 dinars. Avec ces 100 dinars, vous pouvez avoir 105 unités. Bon, à l'époque, j'ai appelé le Mac Money.
الهدف نتاع الجوري كان انهم يحاولوا يفهموا au maximum et orienter les candidats avant tout. Bon, l'idée نتاع البروجي نتاعي vu que je suis une fille وما بالطبيعه البنات الكل مغرومين ياسر برواحنا وباللبسه وكل شيء. En plus j'aime tout ce qui est traditionnel وعنده توش تونسيه معناتها اللبسه القديمه نتاعنا القماشات القدم نتاعنا تريزتنا. Donc j'ai pensé à créer une marque اللي هي 100% tunisienne consacrée à tout ce qui est habillement pour les filles فيهم توش تونسيه اللي هي à l'image de la Tunisie, à l'image de la beauté de l'habillement اللي عندنا في تونس. En même temps il y aura quelques accessoires bien sûr pour les ajouter للحوايج نتاعنا دي بوكل دوغاي الريحانات اللي عندنا في تونس الخلال الخمسه اللي هما حاجات بازيك وتيبيك على الاخر في تونس مي احنا نسيناهم بالوقت وما عادش نلبسوهم. دونك جو بونسي ان تروك اللي هو يوري الحوايج التونسيه البرودري التونسيه دي ساسغا دي تروك اونيك بالنسبه للناس معناتها حاجه ماهيش كل يوم نلبسوا فيهم alors que هما ينجموا يتلبسوا كل يوم. Je vais vous raconter aujourd'hui une petite histoire. Il y a plus de 60 ans, ma grand-mère est morte à l'âge de 36 ans. Oui, absolument. Il y a 50 ans, l'espérance de vie en Tunisie était de 47 ans. Et actuellement, la tendance s'est inversée à 74 ans. Je vous raconte cette petite histoire pas pour vous déprimer, mais pour vous expliquer en fait et vous montrer l'avènement de la science et qu'est-ce qu'elle a permis. Elle a permis en fait de nous donner accès à la santé et donc automatiquement à la vie. Et la science se développe de plus en plus, notamment dans le domaine des médicaments, là où j'exerce. Et en fait, on sait que dans 10 ans, 50% des médicaments qu'on va utiliser seront des médicaments innovants. C'est des médicaments à haute valeur ajoutée, on peut dire c'est des médicaments à technologie avancée. Ces médicaments innovants, pour la plupart, sont des médicaments de biotechnologie. Le problème, c'est que ces médicaments sont extrêmement chers. Je parle des princeps, donc des premiers médicaments, et avec un accès illimité, surtout pour les pays à faible ou à moyen revenu. Notamment, par exemple, pour le marché tunisien, on sait que le premier cancer de la femme en Tunisie, c'est le cancer du sein, et que pour plusieurs sous-types, un sous-type en particulier, en fait, peut-être que les dames ont seulement 20% des patientes ont accès à ce médicament innovant. Aussi, en fait, Fekretna, c'est quoi ? C'est assurer et augmenter l'accès de ces médicaments innovants, principalement pour le marché tunisien, et par la suite, dans une seconde phase, pour quelques pays d'Afrique. On va assurer cet accès-là à travers des médicaments innovants similaires aux médicaments princeps et bien sûr à un prix beaucoup plus abordable. الفكرة متاعي هي مراكز شراء للمستلزمات والمشتريات المنزلية على انترنت donc une épicerie en ligne et pour vulgariser un peu la chose عطار en ligne. والطموح للمشروع هذا انه يولي فضاء تسوق دونك اون غروند سيرفاس اون لين ان شاء الله. منبع الفكره هو انه قضيه الدار تاخذ برشا وقت والتعب لكنها اساسيه وضروريه بيان سور، ما ثماش واحد ما يعملش قضيه الدار. والوقت والصحه هما الحاجتين اللي يملكهم الانسان اغلى حاجه عنده في الدنيا. لذا نحن نحب نوفر الوقت والصحه للمواطن التونسي بالتكفل بقضيه الدار نتاعو. لذا حقيقة قلب الفكرة هو تسهيل الحياة على المواطن التونسي بتوفير الوقت والصحة وذلك عبر التكفل بقضية الدار نتاعو. هذه هي عندي فكرة بوكو ديشانج اي دو برينستورمينغ اوسي. نتمناو اللي المنفعة حصلت لكم واللي استفدتوا بالفقرة نتاعنا اليوم. حلقتنا من عندي فكرة اليوم وفات رحلتنا متواصلة مع عندي فكرة. عندي فكرة، عيش المشاريع.